Council alamtoi lapen Sixth Schedule aron ateng ingthi pamesi kechek kebe aphan longle patta pinangji pu ARO, ASO lapen Council Secretary aphan lo kepajir dam. Longle henlo echethe, longle henlo epran, longle phelang jongsi kevirlote Karbi Anglong lapen Karbi akhei ta kevirlo. Bangso alam athepi enponsi Paipai niphai 22 arni non malom kechek kebe aso atum kahuri isai lease patta pu alam ke aphuthak Karbi hamphang asong atum Phuloni Revenue Circle along ARO, ASO lapen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department kelang chari Secretary Siim Taro aphan chetongdamsi memorandum alo kepajir dam. Lease patta, permanent patta pu kechehangjo bonta lata lam kepathe nangji kali. Council alamtoi lapen Sixth Schedule aron ateng pen komat atumsi longle patta longjima ingser ingchap pame pensi kechek kebe aphan longle patta pinangji, halabangsi lam kethe. Madu political leaders atum ta inghoi ajoine electoral politics kepathu pura longle pen chelar nangne, longle pen vote kachelar lake nangso ok kachecho ateng. Amutpi alam abangke 1951 pen aphrang pen Karbi Anglong along kedotang atum aphan ke madu akhei aphan ta longle patta kipi nangji aron do pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ningjelo. Bonta 1951 aphi kevang kebe keche aso atum along jongsi longle patta dokok pulote ingthan-etji puta paklardak nangji puta hamphang asongja atum ningje rinti. Bangso memorandum kepajir dam ahut Litsong Rongphar, KSYC, ASDC, KATSSA, KYDA lapen ITPKA asongja atum chetongdun. Puthot nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council asai hem, ilitum asai hem alongsi vang-iklo, laso jasemet pen nelitum abangke komane asong, komane party pu hala pen lagile jasemet pet ke ladak abang nelitum ke Karbi pu chepathe pensi ladak nangtong. Karbi pu chepathe pensi dak nelitum nanghumri, nangkahumri alamthe abangke non lom het jong labangso lease patta pu alam pen keche aso atum lease kehang chehang rap jo halaso alam pensi itum kevanglo. Lasi nelitum dak memorandum puthot amo pini het jong ke Phuloni circle along tame itum haladak ta methang abang kachepakenglo, kachethanlo lapen kacheparelo lapen nane nane kechokche kelilong kachepakeng. Lapen jasemet pet abangke 1951 pen aphrang kevang mate council sengsi aphrang Karbi Anglong along kedo atum aphansi longle patta pichodi pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM kehai abang alangli ke lapusi alangli pangdak ponlo, ningje ponlo. Lasi halason thotsi nelitum akemang nelitum akar-i abangke jasemet pet klardak pen pake kethan kangtung abangke 1951 pen aphrang kedo atum abangsi ladak abangke longle patta abang longchot nangji lapen pichot nangji lapen 1951 pen aphi abangke lease patta noi longle patta noi jat ason tame angton ta labangke cancel et nangpo. Lapen jasemet pet abangke non kedamtang apor jongsi itum lang nang pulote Uttar Borbil along kedo atum, Bokolia along do atum, Karbi Anglong penang prek Jamadim along kedo atum kachesong longle patta nangji, lease apot abangke permanent patta si nangpi nangji pusi kachesonglo. Tame hala kachesong atum ke ongdung atum abangke 1980s along kevang atum saisi. 1980s along kevang atum saisi, lasi ladak abangke isi pen abangke nelitum ahin pen kachiningri abangke non abang dak nelitum council asai hem alongsi puthot dak lo, ladak abangke secretary aphansi itum panong thulo, labangke longle apatta kipi ahut abangke asitin dak Phuloni circle pen chenglok dak circle phi along asitin along tame alanglitum scrutiny mate ingchap pame ingsai pame si longle patta pi nangji, labang isi akemang lo. Lapen isi abangke 1951 aphi kevang atum aphan abangke longle patta punoi, lease patta punoi labang pisi pi longlelo. Lapen anpar laso angbong 1951 pen aphrang kevang atum aphan jongsi longle patta komat aphan kipi do, don doni mane dokok pulo tangte komat mat abangphu aphansi permanent patta kipi ma, halaso abangke alanglitum notice board along heng nangji kalite public domain along hala abangke paklang nangji, rat atum ta lake chinine, la Karbi atum abang laso alam chinine athe Karbi atum longle phelang helo, Karbi atum achethelo apot, Karbi atum jasemet pet khei achethe pulo tangte longle phelang lo apot. Lasi laso along abang ako lapen adun thu abang isi kaningje kangtung abangke alanglitum pini ati 14 August arni Karbi Anglong Autonomous Council atoi ni pen Phuloni circle pen isi order ka-issue. Halaso order issue along abang alanglitum abangke 1951 aphrang pen kevang atum abangsi patta longchotji pu hala abang tokte si alanglitum abangke typing error abangsi tokrong. Halaso abangke jasemet pet ke ki Karbi Anglong arat do-an chini. Lake pini komane keche aphan chot kali, lake parok atum punoi Karbi atum non amat ke longle patta kipi bom ke lease pusi kedo SIC. Tangte alanglitum pini Karbi Anglong Autonomous Council atum, komane komane pini khei isi khei hini atum pini lo press meet kedo chot la-an lo ma kaphiri alanglitum ka-surrender tong, typing error pusi alangtum ningjedet. Halaso abangke ningduk me la-an surrender tong nangne. Nelitum ta konane konane ke pini chesong bom arjap bomlo ke pini khei komane keche kebi aso aphan ke jasemet pet abang ke ilitum ahin pensi lake council atum het kali. Bang jongsi Himanta Biswa Sarma kehai tame jongsi bang ningje dak, Karbi Anglong Autonomous Council kehai tame bang jongsi ningje dak labang ke Sixth Schedule area bang jok ta longle nam longle hadak kechejok longle pu ningje tang dak aphi lo pulo tangte ladak abang ke pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM kehai abang ta labang ke phlak vet nangji pulo. Ne CEM kehai pu CEM pusitame labang ke Sixth Schedule area longle abang nangpi thekthe, 1951 aphi atum an abang angton longle ingthan et nangji pu alangli pini arni ta klardak abang ningjedet. Karbi alam pen ningje sitame Assamese alam pen kaningje tang komane Parok alam pen kaningje bo halaso abang konane konane abang ke asiti namai thai alongsi lam kaningje abang hala abang lar abang sen theklonglo. Lapen halabangso Phuloni Circle Office pen Karbi Anglong Autonomous Council atoini pen isi order abang kapaklang, halaso order along abang tokdak nangji apotlo. Labang ke 1951 aphrang atum aphansi labangso patta, permanent patta ke typing error pule punoi, rectify nangji pule punoi, correction klem nangji pule punoi, correction rectify keklem nangji abang ke labang ke 1951 aphi atum aphansi klem chot nangji pu hala abang pangdak didet haladak abang. Lasi nelitum abang ke pini memorandum ladak abang chok alangli pa kapangdak ateng masi nelitum halaso atoi ani thotsi vanglo, Phuloni Circle damlo, pini dak council along damlo, halaso ateng thotsi alanglitum abang ke klem pon nangpo kali pulo tangte labang ke kaningje tap. Laso ateng jongsi papleng ple klem ponpe pulo labang ke kaningje tap politically abang amethang aliphan lapen Karbi Anglong arat aphan kapalu kachobai lapen kelem pon abang si hala abang itum matha pon nangkokpo lapen halaso along abang pulo tangte Karbi Anglong arat si keturi komane indun thaini asong kali lake. Hala jasemet pet ke. Longle helo khei achethe lo longle ave te khei ave. Lasi laso alongle keraiji aphan laso Karbi Anglong, Karbi akhei keraiji aphan abang ke Semson Sing Ingti kabor-idun pen ajok itum longri adui ahoi ta chelonglo lapen akhei masi tame ilitum ST Hills status pusita ilitum chepalongdunlo. Lasi laso alongri pen laso akhei keraikomji aphan kopima Sixth Schedule aron along aron kipi tekang ateng halaso aron ateng abang othipni pen ladak abang ke badu political party lapen badu political party a-leader atum sitame alang methang anghoi kachepalongverji aphan abang ke electoral politics ajoine abang longle phalangno nangne. Si la longle pen politics abang kachelarlo pulo tangte labang ke amethang aso a-ok kevai kachecho atenglo pusi alanglitum ta matha nangpo pen nelitum ta labang ke jongthiplo. Laso apotsi India Constitution along apart pen Sixth Schedule Constitution ta. So Sixth Schedule Constitution pensi Karbi Anglong alongle phelang ta raini, Karbi akhei aphan ta raikom pinei pu aphansi Sixth Schedule ke kipilo apotsi pini neli sonvet kaningje abang lahelo Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke State Cabinet, India Parliament plus labang Indian Judiciary sitame lake committed nangji, Karbi Anglong alongle ke raikomvek nangji lapen Karbi akhei aphan ke raikomvek nangpo. Labang ke la Indian Republic system lapen abang judicial system sitame labang committed nangpo. Lapen laso pen angtan damsi mane jongsi dak Constitution along ketok avepin pen akaprek jongsi dak keklemji pulo tangte hala abang ke nelitum Karbi arat, Karbi akhei, Karbi asong do-an ke lake nelitum chedondundelo lapen hajat na cheplangdet pusita khei pen longri kecheraikomji aphan abang lake nelitum chesongvekpo. Lasi pini nelitum Phuloni Circle ta vurlo, pen non dak secretary aphan ta kachetoi aphan nelitum vanglo, pen son thaksi non Dongkamukam Revenue Circle lapen abang ke hadak Silonijan Revenue Circle along pusitame nelitum laso non malom la Tuliram Ronghang le kaningje laso lease patta pu aputhak athe ke 1959 labangso settlement of land pule punoi mate pulo transfer of land pule pusita haladak abang lease patta pu alam ke nahok ta avelo ta chinisi keme. Lasi komat atum tong la lease patta pu abang kapinchong ne sita lake a language ta chokche lapen ke lake ketok ne alamthe ta ave. Pen laso lease patta pu abang misprint pu alam sita ke nanglele daji, ba labang typing error pu alam si nanglele. Lasi non latum Tuliram Ronghang pen labang ke typing error pu kapangdak abang ke lake nelitum ketheklong abang la akhok angtan pen kevang ajak akhei atum abang arnisi press conference dolo, halaso along ka-surrender dun pensi alangli abang ke kechokche abang mane alanglitum a-department abang chekrongdundet. Lake nelitum typing mistake lo ba lake nelitum printing error lo pusi alangli chekrongdet. Lasi lake kerem kachekrongdun pensi halatum along ka-compromise dun ka-surrender dun alamthe abang si alangli ke ningjerong. Lasi labang ke chokche pusi nelitum puthiplo. Jok jonghe jat akaprek kaprek atum jat padima nang sita Sixth Schedule Constitution ta Karbi atum le ketok kali, neli ilitum le kachetok ta kali, lake in laso Constituent Assembly atum 1900 47 India independent longdet pen laso Bharat kachiriji aron alo ketok a-Constituent Assembly atum asi Sixth Schedule aron abang ketok tekang apotsi halaso aron abang ke-otthip nangji abangsi itum abang kadokave ta chepangtang nangji pusi nelitum pini abang choningrilo Karbi Anglong arat aphanta lapen la vote pen longle kelar akam abang ke badu a-party le klem pusita lake neli non ta ningje dakji neli ke batai thomkep pinremji lake lapen labangso vote pen longle kelar a-politics aphan tu ke Karbi Anglong arat ke lake deng ta nangne kroi ta nangne pusi nelitum ahin pen kejongdun daklo. Mistake pu ilitum ke non abang ke typing mistake kalang ma kali ma Karbi atum aphan lease patta kipi hala le kachesong kali ilitum ke. Nelitum lamthe kachepaklang ke parok atum aphan longle patta pi pu kopusi kaningje hailo. Karbi Anglong along pini Art and Culture Department EM kehai, Surjya Rongphar kehai pini typing mistake lake typing error la-an lam pathine. Itum ke typing mistake ajoine le kachesong kali. Nelitum dak Karbi Anglong arat angkang pithur bak kachesong ke pini Karbi Anglong aphurkimo along ke bang jok a-CEM ta, bang jok kachari abang puta pini keche atum aphan non tribal aphan voter longle patta pinangji puke non detlang kaningje pu alam si itum rat det kethur pak ke. Halaso abang jongsi kaningje haidet lapen hala kaningje det ke lake Karbi aphan ke lake jordet khangjanglo pu ke ladak si angthek lang daklo. Lasi halaso abang kalidet nangji pusi lapen halaso ateng pen pini ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari kehai CEM kehai abang alangli abang ke 1951 aphrang ke bang atum si longle patta pichotji pusi alangli chepakenglo. Lasi halaso ahokpet laso ateng pen hala abang ke chorolo. Mesenlo sitame laso ateng alanglitum klem aklem klem. 1951 aphi do-an atum aphan longle lease patta punoi, kopima labang ingthan ma ingthan thima, cancel ma cancel sema, revoke ma revoke, halasi pangthekpo. Lapen laso ateng si Karbi aphan kapaluvek si klem pulote hala abang ke Karbi si kethurji. Karbi si kethurji, Karbi arat si kethurji, halaso Karbi arat kiprung kangjarlo pulote mo kopi angdeng koson puni hala abang ke mo apor si thanpo jasemet pet ke. Lapu jo. Nelitum aphan jasemet pet memorandum kipi pajiram pen lamchak pu nangpidun abang ke alanglitum laso ateng pensi 1951 pen aphrang kevang atum aron ateng pen kopima halaso abang si klemponpo pusi alanglitum abang pulo. 1951 aphi atum aphan abang kopisi klem nangji halaso abang alanglitum langpon charipo pu alam si pulo. Lasi lang kakelang chari nangji alam ta avelo. Sixth Schedule area, circle office atum punoi, dak council kachari secretary atum punoi, EM atum punoi, CEM atum punoi, ethevet lo labang ke constitution aron ateng pensi keklemlo pu ladak si alam jutkoklo. Ladak keche atum aphan amethang anghoi aphan pini komane keche atum aphan akeng kardom dam akenangsot ave, komane aphan chepabi akenangsot ave, ehem tiko longle kachejorlok pen lapen anparta Karbi atum Karbi Anglong pen non apor longle kejor, elong ta longle kejor, ela ansi longle kejorlo non ningkan kep aphitlo pulote Karbi atum hem chiki methai si avedaji. Lapu-an si longle kejor. Lasi la longle kejor abang ke Karbi Anglong along ington nangpo. Laso angbong pen non ladak longle patta kipi hala abang ke alangli lapen Assamese alam pen keche alam pen klardak pen ningje nangji det. যিসকল লোকে 1951ৰ পিছত আহিছে, অনা অসমীয়া লোকে, তেওঁলোকক আমি পট্টাখিনি আমি প্ৰদান কৰিব নোৱাৰো বা তেওঁলোকে, তেওঁলোকৰ সেই দাবীটো সেইটো গ্ৰহণযোগ্য বা সেইটো সেই ইয়াৰ যোগ্যতা নাই pu alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kehai abang hala abang ke pudak nangji, pangdak nangji halaso abang ke.